צאלט מען דף ה' עמוד א', גופא. בערך זיבן שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, דער מאן דחודש לכ' ספאנסער, רבי מאיר איסר צאנגער, לכבוד התנא אלוקי רבי שמעון בר יוחאי. so אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, דף ד' עמוד א', דף ד' עמוד ב', גופא, מנין שאינו חייב, מען איז נישט חייב אויף א קרבן עולה ויורד, again עולה ויורד מיינט די price gets adjusted up or down according to the person's financial strength, ווען איינער גייט אריין אין דעם בית המקדש ווען ער איז טמא אדער ער עסט קודש בשעת ער איז טמא, אלא על שיש בו ידיעה בתחילה וידיעה בסוף, ער זאל וויסן פארדעם אז ער איז טמא, ער זאל וויסן נאכדעם אז ער איז טמא, והעלם בינתיים, אינצווישן איז דא עפעס א window וואס ער האט פארגעסן, און דעמאלס איז ער אריין אין די בית המקדש, דעמאלס האט ער געגעסן די קודש, and then he found out אז ער איז געווען טמא. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ונעלם ונעלם שני פעמים, צוויי מאל ונעלם, דברי רבי עקיבא. so אזוי ווי אונז האבן נעכטן מאריך געווען לויט רבי עקיבא איז דא א עקסטרע ונעלם. די ונעלם שטייט ונעלם שטייט גלייך לעבן דעם והוא ידע. היות די ונעלם איז איבריג גיי איך עס דרש'נען מ'זאל ארויסזאגן והוא ידע פאר די ונעלם. וואס הייסט ער גייט gonna have a certain point וואס ער האט געוואוסט פאר ער האט פארגעסן, ס'איז געווען א ידיעה פאר די העלמה, און נאכדעם געווען נאכאמאל א ידיעה, ווייל טאמער נישט, ברענגט ער נישט קיין קרבן, טאמער ער ווייסט נישט, דעמאלטס קען ער נישט ברענגען א קרבן, he doesn't know to bring a קרבן. רבי אומר, רבי זאגט אינו צריך, איך דארף נישט האבן די ונעלם פאר די דרשה צו זאגן אז ס'איז געווען ערשט א ידיעה, ווייל איך נעם עס ארויס פון די פשוט פשט אין פסוק, הרי הוא אומר ונעלם, ווען עס שטייט די ווארט ונעלם, מכלל, די פשוט'ע definition פון די ווארט ונעלם מיינט, שידע אז ער האט פארדעם געוואוסט אז ער איז טמא, נאר נאכדעם האט ער פארגעסן. so אויב אזוי ווען דער פסוק זאגט והוא ידע אז ער האט געוואוסט, הרי כאן שתי ידיעות, איז דא צוויי מאל ידיעה, one the natural one פון ונעלם מיינט אז ער האט געוואוסט און ער האט פארגעסן, נאכאמאל שטייט אין די פסוק והוא ידע, וואס מיינט צוויי ידיעות, איינס בתחילה און איינס בסוף. אויב אזוי אם כן מאי מאי תלמוד לומר מאי מה תלמוד לומר ונעלם ונעלם, לכאורה וואס שטייט צוויי מאל די ווארט ונעלם, לחייב מרבה זיין נאך א חיוב א קרבן עולה ויורד אויכעט, דער וואס איז עובר טומאת מקדש וקדשיו העלם טמא, ווייל העלם מקדש, סיי אויב ער האט נישט געוואוסט אז עס איז טמא, סיי טאמער ער האט נישט געוואוסט אז דאס איז די בית המקדש. קומט אויס לויט רבי, פון דער ווארט ונעלם איז שוין מרומז צוויי פרטים, ער האט געהאט א ידיעה פריער, ער האט שוין געוואוסט, number two ער האט פארגעסן. now יעצט גייט אונזער תפקיד זיין, פון וואו זעט מען רבי'ס ווערטער? so אמר מר, אונז האבן דא געלערנט, ונעלם מכלל שידע, אז ער האט געוואוסט פארדעם. פרעגט גמרא מאי משמע, where do you get that information אז ונעלם מיינט אז ער האט געוואוסט פריער? זאגט די גמרא אמר רבא, מדלא כתיב היות ס'שטייט נישט אין פסוק א general statement והיא עלומה ממנו, ס'איז געווען פארהוילן פון אים, ס'איז נישט געווען, ער האט נישט געוואוסט. שטייט די ווארט ונעלם איז א לשון ער האט פארגעסן, ער האט פריער געוואוסט נאר יעצט האט ער פארגעסן. so ס'איז דא א ווארט וואס מיינט נישט וויסן, ס'איז דא א ווארט פארגעסן. רבא לערנט ונעלם מיינט פארגעסן. דאס איז שייך נאר אויב ס'איז געווען א ידיעה פארדעם. ס'איז נישט שייך צו זאגן איינער זאל זיך דא אנרופן כ'האב פארגעסן מורה נבוכים. טאמער האסט קיינמאל נישט געלערנט מורה נבוכים, then there's no way to forget it. איינער וועט זאגן ער האט פארגעסן מסכת מלקות, קען זיין ס'דא איינער וואס האט פארגעסן. אבער על כל פנים, ביי א זאך וואס מ'האט נישט געוואוסט פריער איז זיכער נישט שייך צו זאגן מ'האט פארגעסן. וואס זאגן? יאסי? אמר אביי, האט אביי געזאגט צו רבא, אלא מעתה, לויט וויאזוי דו זאגסט מיך יעצט אז ונעלם מיינט אז דו האסט די ידיעה און ער האט פארגעסן. גבי סוטה, ביי די איסור סוטה, דכתיב שטייט אין פסוק, ושכב איש אותה, שכבת זרע, ונעלם מעיני אישה, ונסתרה, right, מ'רעדט דארטן אז א מאן האט געווארנט די פרוי זאל זיך נישט באהאלטן מיט א suspicious suspect, און איינער האט יא זיך באהאלטן צו ונעלם מעיני אישה ונסתרה, והיא נטמאה זי איז געווארן טמא, in other words די מאן ווייסט נישט אויב זי האט געזינדיגט אדער נישט. גייסט מיר אויך זאגן די ונעלם דארטן מיינט אויכעט מכלל דהוה ידע מאי יקרא, גייסט נוצן פון די ווארט ונעלם אז די מאן האט געוואוסט פארדעם אז די מאן האט די פרוי האט זיך באהאלטן נאכדעם וואס ער האט זי געווארנט זאלסט דיך נישט באהאלטן האט she didn't listen האט זיך יא באהאלטן, ס'קען נישט זיין ווייל אי הוה ידע אויב די מאן האט געוואוסט אז זי האט זיך באהאלטן און מיט דעם אלעם האט ער געוואוינט מיט איר, מי בדקי לה מיא גייט מען דאן געבן די water test צו זעהן טאמער זי האט טאקע געזינדיגט אדער נישט, so היות ער געוואוינט אויף מיט איר, מיינט אז היות ער געוואוינט מיט איר נאך די העלמה, זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין אז מ'רעדט אויף אזא אופן, פארוואס? ווייל א פרוי וואס האט זיך באהאלטן נאכדעם וואס איר מאן האט איר געווארנט, אדער זי האט really מזנה געווען, פון דעמאלסט און ווייטער ווערט זי אסור אויף איר מאן until מ'גייט וויסן מיט א קלארקייט אז זיי האבן נישט געזינדיגט. אויב ער האט עובר געווען און יא געוואוינט מיט איר אין during this time zone וואס מ'ווייסט נישט יא צו ניין, הייסט ער נישט מנוקה מעוון, ער איז נישט clean פון א עבירה, ער האט דא עפעס א ערנסטע פלעק פון א עבירה, און אפילו אויב ער האט פארגעסן אינצווישן אז זי האט זיך באהאלטן אדער מזנה געווען, הייסט ער נישט קיין שוגג, ווייל ער וואלט געדארפט מחמיר זיין אויף זיך. זיך אפשיידן מיט א buffer zone, א עקסטרע הרחקה, ער זאל נישט צוקומען צו זינדיגן, כדי ער זאל נישט פארגעסן און וואוינען מיט איר. און אויב זי האט זיך יא באהאלטן, דעמאלס אין המים, אויב ער האט געהאט א ידיעה איז אין המים בודקין את אשתו, וואלט מי בודק למאי והתניא, צום לערנען א ברייתא ונקה האיש מעוון, די מאן וועט זיין ריין פון א עבירה, והאשה ההיא תשא את עוונה, די פרוי אליינס גייט זינדיגן, זי אליינס גייט טראגן די גאנצע אחריות פון די עבירה. איז דרש'נט מען אז בזמן שהאיש מנוקה מעוון, טאמער די מאן איז completely spotlessly clean, ער האט גארנישט געזינדיגט, אין other words ער האט נישט געוואוינט מיט די פרוי נאכדעם וואס זי האט זיך באהאלטן מיט דעם מענטש אינצווישן ביז מען האט געטעסט די water test, דעמאלס המים בודקין את אשתו גייט די וואסער טעסטן די פרוי טאמער זי האט מזנה געווען אדער נישט. אבער אין האיש מנוקה מעוון טאמער די מאן איז נישט געווען completely clean, אין other words ער האט געוואוינט מיט איר נאכדעם וואס זי האט זיך באהאלטן, even though בשעת מעשה האט ער פארגעסן, איז אין המים בודקין את אשתו, גייט די וואסער נישט טעסטן די פרוי. זעהן מיר פון דעם, מען קען נישט מדייק זיין אז ווען ס'שטייט די ווארט ונעלם מיינט ס'איז געווען א ידיעה און נאכדעם האט מען עס פארגעסן, ווייל ביי די פאל וואלט די וואסער נישט געטעסט און די תורה וואלט נישט ווייטער געזאגט אז די מאן זאל געבן די וואסער, די בית דין גייט געבן די וואסער צו טעסטן טאמער זי האט געזינדיגט אדער נישט. so פאר מען גייט ווייטער זעהן מיר דא א גרויסע יסוד, כדי די מאן זאל גורם זיין אז די פרוי זאל דורכגיין די special water test, דארף די מאן זיין completely ריין פון א עבירה. ס'שטייט אין ספרים הקדושים, די וואך אין די פרשה, די פסוק זאגט הוכח תוכיח את עמיתך, זאלסט מוסר'ן דיין חבר, ולא תשא עליו חטא. לכאורה וואס איז די דאפלטע לשון הוכח תוכיח? שטייט אין ספרים הקדושים אז די הוכח די ערשטע מיינט מוסר דיך אליינס, check, ביסטו באמת ריין אין די עבירה וואס דו גייסט אים מוסר'ן? טאמער יא, continue, תוכיח תוכיח את עמיתך ולא תשא עליו חטא, אבער טאמער דו ביסט נישט ריין אינגאנצן, זאלסטו נאכנישט מוסר'ן דיין חבר. מען דערציילט אז אמאל געווען מען האט געכאפט א גנב, האט מען אריינגעברענגט צום שופט אין בית המשפט, און ס'איז געווען פון די אראבישע לענדער, דארט איז עס no monkey business, אונזערע cousins די ישמעאלים are very good at chopping hands, anybody וואס מען באשולדיגט פון גנב'נען, האקט מען אים די האנט. פיין, מען ברענגט אריין דעם מענטש, מען איז אים חושד און ער ברענגט מיט אזא קליינטשיגע plant. פרעגט נישט אויף וואס איז דאס, זאגט ער ס'איז א wonderless, א wonderful plant, א special special plant, מען לייגט אריין וואסער, within 10 minutes וואקסט עס צו א גרויסע בוים, בדוק ומנוסה. okay, געוואלדיג, דער שופט הערט זיינע ווערטער, זאגט okay, איינער פון די שומרים, איינער פון די guards, ברענג אריין א טעפל וואסער און לאמיר זען. so ער הייבט אן גיין, זאגט אים דער דער וואס איז accused, דעם one second, כ'האב פארגעסן צוצולייגן איין וויכטיגע פרט, כדי ס'זאל ארבעטן, מוז דער מענטש וואס לייגט די וואסער זיין completely fleckless, completely אן א עבירה, אז ער האט קיינמאל נישט גענומען פון anybody else גארנישט אן קיין רשות, ער האט קיינמאל נישט גע'גנב'עט. דער שומר הערט דאס זאגט ער I'm sorry, דארפסט פארשטיין פאר איך בין געווען א שומר בין איך נאך שווער אזוי אפגעהיטן, I wasn't so educated און איך בין אמאל דורכגעפאלן מיט גניבה, so he said I'm not a qualified candidate. דרייט מען זיך אויס צום צווייטן שומר זאגט אים ביסט מכובד מיט סנדקאות, ברענג אריין די וואסער. הייבט ער אויך אן זאגן עפעס א נייע ניגון שירה חדשה תירוצים, finally nobody was qualified. דרייט ער זיך אויס צום שופט אדוני השופט אפשר זאל דער שופט האבן די כיבוד אנצוגיסן די וואסער. ס'ווערט אים ווייס פאר די אויגן און ער זאגט, דו דארפסט פארשטיין, during court cases דרייט זיך אסאך מאל אזויפיל געלט, איך האב געבארגט די געלט פאר א שטיק צייט, כ'האב פשוט געדארפט האבן פאר investment, I put it back, but יעצט אויך גארנישט. זאגט ער אים, האלא, וואס זעסט? זעסט דאך אז ס'איז נישט מעגליך צו זיין completely clean, איז וואס ווילסטו פון מיר? אויף ענגליש זאגט מען, don't judge if you can't be judged. so מילא, הוכח, קודם מוסר דיך אליינס, make sure you're completely clean, און נאכדעם תוכיח את עמיתך וועסטו אויסמשל'ן, אויסמוסר'ן דיין חבר. now, תוספות איז מסביר, די עבירה איז נישט וואס דער מאן האט געוואוינט מיט איר אינצווישן די time period, ווייל אפילו אויב ער האט נישט געוואוינט מיט איר, נאר די פאקט אליינס אז ער האט פארגעסן אז זיין פרוי האט זיך באהאלטן מיט א פרעמדע מאן, דאס איז proof אז ס'באדערט אים נישט צו שטארק, ס'האט אים נישט אנגעגאנגען אזוי ווייט, דאס הייסט שוין א עבירה. די גמרא זאגט אין סוטה דף מ ז עמוד ב', א מאן וואס איז נישט מוכיח און ער מוסר'ט נישט און ער האלט נישט צוריק זיינע זין און טעכטער פון זינדיגן מיאוסע עבירות, הייסט ער שוין נישט קיין מנוקה מעוון און מ'גייט שוין נישט געבן זיין ווייב די special וואסער צו טעסטן אויב זי האט געזינדיגט אדער נישט, she is not completely clean. זעט מען פון דעם נאכאמאל א געוואלדיגע יסוד, אויב מ'פארגעסט עפעס איז דאס א obvious proof אז ער הייסט נישט, it's not too important to you, it's not important enough, ס'נעמט נישט אויף אזויפיל פלאץ ביי דיר אליינס. אזוי ווי מ'זאגט אין פרקי אבות, רבי יוחנן האט אויסגערעכנט די מעלות פון די תלמידים, האט ער אויסגערעכנט רבי אליעזר בן הורקנוס, אה, he's something special, וואס איז? ער איז א בור סיד שאינו מאבד טיפה, ער לאזט נישט ארויס גארנישט, ווייל לכאורה דארף מען פארשטיין, ווייל דער מענטש האט א photographic memory, דאס איז א גרויסע מעלה, דאס גייט מען אים אויסלויבן, ער איז געבענטשט געווארן מיט א גוטן קאפ, פארוואס זאל מען דאס אויסרעכענען אלס א גרויסע מעלה וואס אונז דארף מען זיך אפלערנען פון דעם וויאזוי זיך אויסצופירן, וויאזוי זיך אויפצופירן, נאר וואס דען? ס'מיינט נישט אז ער געהאט naturally א געוואלדיגע זיכרון, נאר אזוי ווי מ'וועט פרעגן א מענטש האסט אמאל האסט פארגעסן צו עסן היינט? גייט ער זאגן זיכער נישט. אוי גייט ער זאגן אוי ער האט א photographic memory ער האט נישט פארגעסן צו עסן, obviously נישט, פארוואס א טיפשות? נאר וואס דען, היות ס'איז זייער וויכטיג פאר אים גייט נישט אדורכגיין די טאג אן עסן. so לגבי רבי אליעזר בן הורקנוס איז יעדע ווארט פון תורה געווען א שטיק לעבן, ס'איז אים געווען אזוי נחוץ, אזוי וויכטיג, ממילא האט ער עס נישט פארגעסן, דאס האט אים אויסגעלויבט, ער איז א בור סיד שאינו מאבד טיפה, ס'ברענט אין אים יעדע ווארט תורה, ער גייט עס נישט פארגעסן. אין ירושלים עטליכע צענדליגע יארן צוריק איז געווען א חשוב'ע איד, א מורא'דיגע מתמיד, דער גייסט רבי גרשון לפידות, געווען א משונה'דיגע מתמיד, האט געזאגט בדרך צחות אז נאך די 120 וועט ער ארויפקומען אין בית דין של מעלה, now it's not so easy, יעדע איינער גייט מען פארהערן דארטן, מען וועט אים אויסטעסטן, דיינים גייען האבן meetings יא ניין, אבער גייט ער זאגן listen, בשעת עטס זענטס עוסק דארטן, עטס טענה'טס עטס וואס קומט זיך מיר, I don't wanna waste no time, איך האב נישט גע waste ט קיין צייט אויף די וועלט אויך נישט, זייטס אזוי גוט און ברענגטס מיר א גמרא. so אויב איך גיי שוין לערנען דארט, ווי שלעכט קען שוין זיין? אזוי פלעגט ער זאגן. די איינציגסטע זאך איך דארף האבן דארט, איך דארף גארנישט, איך דארף סך הכל א גמרא מיט א שטענדער and I'll be completely fine. Now, די ירושלימ'ער חברה, די ירושלימ'ער חברה קדישא, if anybody knows how they deal, they don't buy stories so easily. אבער ביי זיין לוויה האט מען אויסגערופן אז דער נפטר האט געבעטן אז אין הימל זאל מען אים געבן א שטענדער און א גמרא. so א זאך וואס איז וויכטיג, you get, you get what you need. דער מאן איז נישט געווען אזוי וויכטיג זי האט זיך באהאלטן ממילא איז ער נישט נקי מעוון completely. וסי זאגט די גמרא, גבי תורה, שטייט לגבי די ברייטקייט די גרויסקייט די טיפקייט פון די תורה, דכתיב שטייט אין פסוק ונעלמו די זעלבע לשון מעיני כל חי, קיינער וועט נישט וויסן ווי גרויס די תורה איז, מעוף השמים נסתרה ס'איז באהאלטן אפילו פון די פייגלעך פון הימל. מכלל גייסטו זאגן דאיכא דהוה ידע בה, אה, שטייט ונעלם, מ'האט געוויסט, אה, מ'האט פארגעסן, so everybody בין איך זיכער קראצט אין קאפ, יא, יעדע איינער פאר מ'איז געבוירן געווארן האט מען געוויסט ביז די מלאך איז געקומען און געגעבן א פליק, okay, מ'דארף מען פארענטפערן די פשט, אבער פשוט פשט ונעלמו, ס'איז פארלוירן געווארן מעיני כל חי, ער לעבט שוין איז עס פארהוילן געווארן, ווי איז פארהוילן געווארן? והכתיב שטייט דאך אין פסוק לא ידע אנוש ערכה, קיינער האט קיינמאל נישט געוויסט א מענטש once the person has a living heartbeat האט ער נישט געוויסט ווי גרויס די תורה איז. ס'הייסט פאר מתן תורה פאר כלל ישראל איז געווען נעלמו מעיני כל חי, און based וויאזוי מ'האט פריער געשמועסט איז sound עס ווי ס'איז געווען עפעס א תקופה וואס מ'האט יא געוואוסט, אבער ס'שטייט דאך לא ידע אנוש ערכה, מ'האט קיינמאל נישט געוואוסט. אלא אמר אביי, זאגט אביי קסבר רבי, רבי האלט, ידיעת בית רבו, וואס דער מענטש האט געלערנט בשעת ער איז געווען קליין, ער איז געווען אין חדר, ער האט געלערנט דיני טומאה, ער האט געלערנט אז א שרץ איז טמא, ער האט געוואוסט אז מ'טאר נישט אריינגיין אין קודש קדשים ווען מ'איז טמא, מ'טאר נישט עסן קיין קדשים ווען בשעת מ'איז טמא, שמה ידיעה, דאס הייסט ער האט שוין געוואוסט. even though בשעת ער האט עס גע touch ט האט ער נישט געטראכט אז ער איז טמא, און ער האט נישט געטראכט אז ער גייט ווערן טמא וועגן דעם, ער האט פארגעסן, אבער היות ער האט שוין געוואוסט עפעס, it's considered א העלמה. און דאס אפילו לויט רבי, די ונעלם איז משמע ער געהאט עפעס א ידיעה פארדעם, ממילא איז ער צוגעקומען צו די שגגה, מיינט נישט ער האט געווען געהאט א full fledged knowledge אזוי ווי מ'לערנט פון ונעלם לגבי סוטה, נאר ס'מיינט ער האט עפעס געוואוסט, ידיעת בית רבו וואס ער האט געלערנט אין חדר איז enough אז ער האט געדארפט געדענקען אז ער טאר נישט אריינגיין אויף אזא אופן אין בית המקדש, נאר ער האט פארגעסן, ממילא איז ער נכשל געווארן. קומט אויס, even though ער האט קיינמאל נישט געוואוסט אז ער איז טמא, הייסט עס עפעס א ידיעה, פאסט נאך אלץ די לשון ונעלם, און דאס גייט אים קענען מחייב זיין א קרבן. Now, אויף דעם אופן קען מען פארענטפערן די קשיא פון מסכת סוטה, ווייל דארט איז אויך נישט משמע די לשון ונעלם, ער האט געוואוסט בידיעה גמירה אז די ווייב האט זיך באהאלטן, ווייל טאמער ער האט געוואוסט א הונדרעט פערסענט אז זי האט זיך באהאלטן מיט א פרעמדע מאן, וואלט מען נישט געגעבן די water test, די water test איז נאר ווען ס'דא א חשש, not confirmed. נאר וואס דען, ס'דא עפעס א reason צו טראכטן מסתמא האט זי זיך באהאלטן, אבער ס'איז נישט געווען קיין ידיעה גמירה, ממילא דעם אז זי האט זיך באהאלטן פון די חשש, פון די חשד איז דאס considered א העלמה, אבער ס'איז נישט גענוג צו הייסן אינו מנוקה מעוון אויב ער האט געוואוינט מיט איר נאכדעם, ווייל ער האט נישט געהאט קיין ידיעה גמירה. וואס גייט מען טון? גייט מען געבן די וואסער. די זעלבע זאך לגבי תורה, היות די מ'האט געוואוסט אז די תורה איז בעולם, מ'האט אבער נישט פארשטאנען די value, איז פשט ס'איז עפעס געווען א ידיעה, שטימט שוין די לשון פון העלמה והעלם as well. אמר ליה רב פפא לאביי, האט רב פפא געפרעגט א קשיא צו אביי, אלא דתנא, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, אם אין בה ידיעה בתחילה ויש בה ידיעה בסוף, טאמער האט נישט געהאט קיין ידיעה אנהייב, אבער צום סוף האט ער יא געוואוסט וועלכע קרבנות גייען מכפר זיין, די שעיר הנעשה בחוץ, און יום הכיפורים אליינס גייט מכפר זיין. מי איכא דלית ליה ידיעת בית רבו, איז דען דא א מענטש אין כלל ישראל וואס האט נישט געלערנט בשעת ער איז געווען אין חדר אז touch ן א שרץ איז ווערט מען טמא, מען טאר נישט אריינגיין אין בית המקדש מיט דעם, וויאזוי קען זיין אז אין בו ידיעה תחילה? אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב פפא אין יא ס'איז דא אזא פאל, משכחת לה, ס'קען זיך טרעפן בתינוק שנשבה לבין הנכרים, ביי א אידיש קינד וואס איז אויפגעוואקסן לאמיר טראכטן נאך די צווייטע וועלט מלחמה וויפיל קינדער מ'האט אויפגעפיקט פון די וואס זענען געווען יארן לאנג ביי די גוים, אויב אזוי האט ער קיינמאל נישט געלערנט בית רבו, ער האט גארנישט געוואוסט, ער האט קיינמאל נישט געוואוסט אז איינער touch ט עפעס טמא ווערט ער אליינס טמא, האט ער נישט געהאט קיין שום ידיעה. Now it sounds so foreign, ווי קען זיין אזא סארט זאך, מ'דארף נישט צוריק גיין אכציג יאר, מ'גייט היינט צוריק קיין ארץ ישראל רחמנא לצלן ס'דא plenty פרייע אידן נעבעך וואס האבן נישט קיין שום חינוך לגבי דיני טומאה וטהרה. Now let's just go to imagine, לאמיר זאגן ער ווערט א police officer אויפן הר הבית, און די soldiers, police officers דרייען זיך דארטן ארום, און ער איז אריינגעגאנגען דארט ווי ער טאר נישט, משיח גייט היינט קומען, maybe ווי מיינע ימיין, ס'גייט קלאר ווערן ער האט גע walk ט אויף די מקום המקדש, קומט אויס ער איז literally אין דעם מצב, ער האט נישט געהאט קיין ידיעה בתחילה, ער האט גארנישט געוואוסט, ער האט נישט געהאט קיין ידיעה בית רבו, אבער ער האט געהאט א ידיעה לבסוף, ער האט יעצט אויסגעפונען ווי אזוי גייט ער ווערן מכופר, דורך די שעיר בחוץ, און דורך יום כיפור, so ס'איז שייך אזא פאל. ס'איז געשטאנען אין די משנה, יציאת השבת שתיים שהן ארבע. תנן התם, מיר האבן געלערנט א משנה מסכת שבת, די ערשטע משנה, דף ב' עמוד א', יציאת שבת ארויסנעמען פון איין רשות צום צווייטן וואס שטייט לגבי שבת, שתיים שהן ארבע בפנים, ושתיים שהן ארבע בחוץ, די משנה גייט אריין דארטן א גאנצע אריכות, צוויי מן התורה, צוויי מדרבנן, די סארט הוצאה, די סארט הוצאה, די סארט הכנסה, די אנדערע סארט הכנסה, שתיים שהן ארבע בחוץ. Now, די משנה רעכנט אויס סך הכל אכט פעלער, פארוואס דא רעכנט די משנה נאר אויס א total of four? מאי שנא הכא דתנא שתיים שהן ארבע ותו לא, און you stop, האסט א total פון פיר יציאות, און מאי שנא התם במסכת שבת דתנא שתיים שהן ארבע בפנים, ושתיים שהן ארבע בחוץ, פארוואס דארט מוז מען אזויפיל מער מאריך? ס'איז דא א פשוט'ע תירוץ וואס שיעם האט יעצט געוואלט ענטפערן. התם דאיכא שבת היא, דארט לערנט מען די full הלכות שבת בעיון, מען לייגט זיך אריין דארט אין די לענגט און די ברייט, תנא אבות ותולדות, האב איך געלערנט די אבות פון די מלאכות הוצאה, דאס איז ווען מען נעמט ארויס א חפץ מרשות היחיד צו די רשות הרבים שטייט אפען אין די תורה, און אויך די תולדה דערפון, דאס איז אריינברענגען א חפץ פון רשות הרבים אריין אין די רשות היחיד, ס'איז נישט אפען אין די תורה אבער מען לערנט עס ארויס פון די איסור הוצאה, שתיים שהן ארבע בפנים שתיים שהן ארבע בחוץ. הכא דא ביי אונז אין מסכת שביעית, דלאו איכא שבת היא, די main נושא דא איז נישט הלכות שבת און די הלכות שבת, אבות תנא האט מען געלערנט די main אבות, די main מלאכות, ותולדות לא תנא, און מען האט נישט געלערנט די תולדות, האט מען געלערנט די אבות די ארויסנעמען צו רשות הרבים, מען האט נישט געלערנט די תולדות פון אריינברענגען אין די רשות היחיד. קומט אויס די משנה לערנט אין אונזער משנה יציאת השבת שתיים, דאס איז די צוויי אופנים פון א אב מלאכה, וועלכע וועגן ארויסנעמען צו די רשות הרבים, וואס זענען די צוויי? די עני וואס שטייט אינדרויסן נעמט עס ארויס פון אינעווייניג ארויס אינדרויסן, אדער די בעל הבית וואס זיצט אינעווייניג שיקט עס ארויס צו די עני אינדרויסן. פרעגט די גמרא אבות מאי נינהו, וואס זענען די אבות ביי מלאכת הוצאה? לכאורה יציאות, ארויסנעמען א חפץ פון די רשות היחיד צו די רשות הרבים. לאמיר אבער טראכטן, יציאות תרתי הויין, ס'איז נאר דא צוויי וועגן פון ארויסנעמען א חפץ פון רשות היחיד צו די רשות הרבים און נישט מער, דער עני נעמט ארויס און דער בעל הבית נעמט ארויס, וויאזוי גייסטו לערנען שתיים שהן ארבע ווען ס'קומט צו הוצאות איז only צוויי פעלער? וכי תימא וועסטו וועלן מיר זאגן אז מהן לחיוב צוויי פון זיי איז מחיוב א קרבן חטאת, מהן לפטור און צוויי פון זיי איז מען פטור פון א קרבן ווייל ס'איז נאר אסור מדרבנן, דאס קען נישט זיין, והא דומיא דמראות נגעים קתני, די שתיים שהן ארבע פון הלכות שבת has to be similar צו די שתיים שהן ארבע פון הלכות נגעים. מה התם אזוי ווי ביי הלכות נגעים, כולן לחיובא ביי אלע פון זיי דארף מען ברענגען א קרבן, אף הכא לגבי שבת, כולהו לחיובא דארפן אלע פיר זיין אסור מן התורה מען זאל קענען ברענגען א קרבן חטאת אויף דעם, so קענסטו מיר נישט זאגן אז מען רעדט וועגן איסורי דרבנן וואס נישטא קיין קרבן אויף דעם. אלא אמר רב פפא האט רב פפא גענפערט, התם דארט לגבי שבת, די עיקר שבת, וואס דארט איז די main הלכות פון הלכות שבת, תנא חייבי האט מען געלערנט די וואס זענען חייב א חטאת, ופטירין אויך די איסורי דרבנן וואס מ'איז פטור פון א חטאת, הכא דא לגבי מסכת שביעית, חייבי תנא די וואס זענען אסור מן התורה וואס מ'ברענגט א חטאת האב איך געלערנט, ופטירי לא תנא די וואס זענען נישט אסור מן התורה, מ'איז פטור פון א חטאת, איינער האט געמאכט א עקירה, דער צווייטער האט געמאכט א הנחה, שתיים שעשו האט מען נישט געלערנט. פרעגט די גמרא חייבי, ווען מען דארף ברענגען א קרבן חטאת, מאי נינהו, וואס זענען די משלים אויף דעם? יציאות, ס'איז די ווארט הוצאות מרשות היחיד צו די רשות הרבים, אבער לאמיר טראכטן, יציאות, וואס אויף דעם איז מחייב א חטאת, תרתי הויין, ס'איז נאר צוויי, ווען די עני האט געטון די full procedure פון אינעווייניג צו אינדרויסן, און די זעלבע זאך ווען די בעל הבית האט עס געטון, so וואס הייסט שהן ארבע? ס'איז נאר דא א חיוב חטאת נאר אויף צוויי אופנים פון הוצאה. זאגט די גמרא שתיים שהן ארבעה אין די משנה מיינט שתיים דהוצאה און שתיים דהכנסה. צוויי פעלער פון ארויסנעמען פון רשות היחיד צו די רשות הרבים, דאס זענען די אבות, איינס ווערט געטון completely א הונדרעט percent דורך די עני, איינער ווערט געטון completely דורך די בעל הבית, און צוויי פעלער פון הכנסה פון די רשות הרבים צו די רשות היחיד וואס דאס זענען די תולדות, איינס completely דורך די עני און איינס completely דורך די בעל הבית. so האב איך דיר געענטפערט, מען רעדט אויך וועגן הכנסות. פרעגט די גמרא אבער לאמיר קוקן אויף די ווארט ויציאות קתני, די ווארט יציאות מיינט ארויסנעמען פון רשות היחיד צו די רשות הרבים, מען רעדט נישט וועגן הכנסות אריינצוברענגן אין רשות היחיד. אמר רב אשי, תנא, די תנא פון די משנה, הכנסה נמי הוצאה קרי ליה, ער רופט אן אפילו הכנסה איז אויך אריין, רופט ער אויך אן הוצאה, ווייל ביידע זענען ארויסנעמען פון איין רשות און אריינברענגען אין א צווייטע רשות, ממילא קען מען נוצן די לשון יציאה. ממאי, ווי זעסטו אז מען רופט אן אפילו פאר הכנסה אויך די ווארט הוצאה, ה' עמוד ב', דתנן האבן געלערנט לגבי די משנה וואס רעכנט אויס די אלע 39 מלאכות, המוציא מרשות לרשות חייב, איינער נעמט א חפץ פון די רשות צו יענע רשות, שטייט נישט וועלכע רשות, א blanket statement, פון איין רשות צום צווייטן איז ער חייב. נאר מי לא עסקינן, איינע פון די options פון רשות צו רשות, דקא מעייל עיולי, ער נעמט א חפץ פון די רשות הרבים, ער ברענגט עס אריין אין רשות היחיד, און אויף דעם הכנסה גייט מען אויך זיין חייב, וקא קרי ליה, די תנא האט עס אנגערופן הוצאה, המוציא חפץ, ער נעמט עס ארויס, זעסט אז די תנא רופט אן הכנסה אויך אונטער די קעפל פון הוצאה. וויאזוי ווייסטו אז די משנה רעדט זיך ביי הכנסה מרשות הרבים צו די רשות היחיד? ודילמא קא מפיק מרשות היחיד לרשות הרבים. קען זיין די משנה דארט רעדט זיך נאר לגבי א פאל ווי דער מענטש נעמט ארויס א חפץ פון די רשות היחיד צו די רשות הרבים. now even though די תורה האט מחייב געווען אפילו ווען דו ברענגסט אריין צו די רשות היחיד, קען זיין די משנה רעדט נאר אויף א פאל וואס וואס מ'רעדט וועגן די אורייתא, די אב, מ'רעדט נישט וועגן די תולדה, וועגן הכנסה. זאגט די גמרא, אם כן אז מ'רעדט נאר וועגן די real ממש הוצאה, ניתני וואלט די ריכטיגע לשון געדארפט זיין, המוציא מרשות היחיד לרשות הרבים, שרייב עס ארויס מיט באק-צענער, אלע details, מאי מרשות לרשות אזא פארעווע לשון, דאפילו מרשות הרבים לרשות היחיד איז מען אויכעט חייב חטאת, און וקא קרי ליה הוצאה, דער תנא האט עס אנגערופן הוצאה, זעסט אז אפילו אויף הכנסה רופט די תנא אויך הוצאה. וטעמא מאי, פארוואס טאקע? פארוואס אויב מען קען גיין גלייך וואס דארף מען גיין קרום? פארוואס זאלסטו רופן עפעס וואס איז הכנסה זאלסטו רופן הוצאה? תנא, אונזער תנא פון די משנה, כל עקירת חפץ ממקומו הוצאה קרי ליה, whenever there is a transition, א change, פון די סארט רשות צו די סארט רשות, איז עס הוצאה, האסט עס ארויסגענומען פון די רשות און אריינגעלייגט אין די רשות, כ'רעד נישט וועגן temperatures פון freezing temperature צו א הייסע temperature, איך רעד change ן רשותים איז considered א הוצאה. אמר רבינא, מתניתין נמי דייקא, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון די משנה, די ערשטע משנה מסכת שבת, וועל איך זען אז הכנסה הייסט אויך הוצאה. דקתני אונז האבן געלערנט דארטן יציאת שבת שתיים שהן ארבע בפנים, ושתיים שהן ארבע בחוץ. וקא מפרש, די first משל וואס מען כאפט אן איז הכנסה. זעסט ער רעכנט אויס אכט פעלער פון יציאות און ער הייבט אן מיט הכנסה. כיצד? פשט העני את ידו לפנים ונתן החפץ לידו של בעל הבית, וואס דאס איז א perfect משל פון הכנסה, זעהסט אז יציאת השבת include אויך די אריינברענגן פון רשות הרבים צו די רשות היחיד, שמע מינה זעהסטו פון דעם אז הכנסה רופט די תנא אויך אן הוצאה. רבא אמר רבא זאגט, די ווארט יציאה דא אין מסכת שבת מיינט נישט הוצאה, נאר וואס דען, רשויות קתני, רשויות שבת שתיים. דאס הייסט, רבא לערנט, די ווארט יציאות איז נישט קיין שם הפועל, it's not a verb, האסט ארויסגענומען א זאך, ס'איז א שם דבר, ס'איז א noun, ס'איז א מקום, ס'איז א פלאץ, ס'איז א רשות. so די גמרא זאגט אין שבת, יציאת השבת שניים, in other words ס'דא צוויי סארטן רשות'ן שהן ארבע, וואס די צוויי די צוויי די צוויי רשות'ן איז דא פיר אופנים פון חיוב, צוויי פון הוצאה וואס דאס גייט זיין פון רשות היחיד צו די רשות הרבים, און צוויי פון הכנסה פון רשות הרבים צו רשות היחיד, so מ'רעדט נישט וועגן physically נעמען פון איין רשות צום צווייטן, מ'רעדט וועגן רשות'ן, there's four different types of רשות'ן. געשטאנען אין די משנה, מראות נגעים שניים שהן ארבעה, ס'דא צוויי סארט נגעים וואס וואס equals actually צו פיר. תנן התם האבן געלערנט דארט אין יהפץ אין מסכת נגעים, מראות נגעים שניים, ס'דא צוויי מן התורה, לאמיר עס רופן א אבות, גרויסע סארט נגעים, וואס each of them have a separate color, שהן ארבעה that can be broken down into נאך צוויי תולדות, each of them האט לאמיר זאגן א קינד, וואס די קלארקייט פון דעם איז אביסעלע שוואכער ווי די original one פריער. כ'וויל צוריק גיין צו הלכות שבת פאר א second. איינע פון די אופנים וואס מ'האט דערמאנט לגבי הלכות שבת אז מ'זאל זיין פטור איז ווען ס'דא שניים שעשאוהו, right? מ'דארף זיין א full fledged די עקירה מיט די הנחה, אלעס זאל זיין פון די זעלבע מענטש, טאמער נישט וועט מען זיין פטור. ס'דא א ספר מקדישין וממליכין, רבי שלום דוד געלער האט ארויסגעברענגט מעשות פון אידן וואס האבן מקדש שם שמים געווען מיט מסירות נפש ממש צו תורה און מצוות בשעת די מלחמה, how they, זיי האבן געשיינט מיט די די עבודה. so ברענגט ער דארטן אין ספר מקדשי השם, ס'איז די ווייצן רב'ס תורות, און זיין זון דער סיגעיטער רב וואס איז נפטר געווארן פאריאר דאכט זיך מיר, רבי זלמן לייב מייזעלס, ברענגט דארט אין די הקדמה אז זיין טאטע דער ווייצן רב האט געארבעט אין די אוישוויץ אין די kitchen, און שבת האט מען געדארפט שיילן potatoes, מען האט געדארפט קאכן potatoes, זאגט ער די שיילן אליינס מיט א כלי איז א דרבנן, אבער די עצם בישול איז ממש יעדע potato א דאורייתא, יעדע שטיקל איז א שטיק דאורייתא, האט מען אנגעכאפט יעדע potato צוזאמען צוויי מענטשן און אזוי אריינגעלייגט ס'זאל נאר זיין א דרבנן, imagine די אומשטענדן וויאזוי מ'האט געלעבט, אבער מ'האט געוואלט מדקדק זיין, מ'האט געוואלט מוסר נפש זיין ממש נישט עובר צו זיין קיין איסורי דאורייתא, אמאל טראכט מען וועגן פליקן א light, אראפרייסן א שטיקל האלץ, ס'איז דאורייתא'ס ממש, יעדער מיט זיין נסיון, וואס? פאפא רב פארציילט אז ביים גייסן קערן די גאס האט ער אריינגעלייגט די בעזעם אין די מויל. אזוי געקערט? אזוי געקערט, און מ'האט אים אנגעהויבן צו שלאגן, מ'האט געמאכט חוזק ווייסט מיינסט איך קער און דעם לייגסט אריין די בעזעם אין מויל קערן, זאגט ער מיר אבער למעשה האבן זיי מיך נישט געקענט stop ן. פירן צו מאכן א דאורייתא. יא. okay, מראות נגעים שניים שהן ארבע תנן התם האבן געלערנט דארט אין מסכת נגעים, מראות נגעים שניים שהן ארבע, each of them האט א תולדה. so, ס'גייט קלאר ווערן, רשי ברענגט עס אויך אין פרשת תזריע, וואס מער א נגע איז ווייסער, איז די view וויאזוי ס'זעט אויס טיפער אוועק, deeper. וואס נישט ווייסע איז, it looks higher and closer. לאמיר טראכטן פון די שאטן. right, האסטו א shadow, האסטו די גמרא מאכט א shadow אויפן טיש, די shadow איז on top of the table. so וואס darker ס'איז, זעט עס אויס closer. so שטייט אין די משנה, בהרת, די נגע פון בהרת איז עזה כשלג, איז אזוי שטארק ס'ווייס ממש אזוי ווי שניי, דאס איז די שטערקסטע נגע וואס קען נאר זיין. שניה לה, א תולדה דערפון, וואס מ'לערנט ארויס פון ספחת אז ס'דא עפעס שוואכער פון דעם, כסיד ההיכל אזוי ווי די ווייסע קאלעך וואס מ'האט געפארבט די ווענט פון די היכל. שאת איז די צווייטע אב, כצמר לבן אזוי ווי ווייסע וואל, ס'איז שוואכער פון שניי, מ'רעדט וועגן baby וואל ממש ווען ס'איז געבוירן געווארן, וואס איז נאכנישט געווארן שמוציג פון די זאמד, איז number two די שטערקסטע די צווייטע אב, שניה לה וואס איז אביסל שוואך פון דעם איז כקרום ביער די thin layer צווישן די איי און די שאלאכץ איז עפעס אזא off white color. so אויב מ'גייט מאכן א list די שטערקסטע גייט זיין שניי, number one גייט זיין שניי, number two גייט צווייטע צו די שטערקסטע איז די אנדערע אב די וואל, number three גייט זיין די תולדה פון שניי איז די סיד, די קאלעך, number four די תולדה פון צמר גייט זיין די קרום של ביער. א סימן צו געדענקען, שק, שץ שק, שלג, צמר, זענען די צוויי אבות, שק איז סיד און קרום זענען די צוויי תולדות. אפילו שלג אליין איז אויך נישט אזא שטארקע ווייס, ס'איז ווייס אבער נישט, און די קרום של ביער, יא, פאר מיר געפארן. דו גייסט ארויס אינדרויסן ווען ס'איז שניי, איז ביינאכט איז עס לעכטיג, קענסטו זען. פארגעס פון די זון, דו walk סט אינדרויסן. פון natural colors לכאורה, זאגט איר, לכאורה פון natural colors איז שניי די ווייסטע. ס'איז plaster. זעט אויס. יא. האסט צוזאמען אונזער תלמיד חכם אין די house. אמר רבי חנינא, מאן תנא מראות נגעים, ווער איז די תנא וואס לערנט די משנה פון מראות נגעים? בהרת איז די secondary, אבות, תולדות, ווער איז דאס? לכאורה קען עס נישט שטימען, לא כרבי עקיבא, עס קען נישט שטימען אזוי ווי רבי עקיבא. so א נגע זאל זיין טמא, מוז זיין א שיעור, ס'מוז זיין גענוג א גרויסע נגע ס'זאל זיין considered טמא, ווי גרויס דארף די נגע זיין? אזוי ווי א גריס. א וואס איז א חילוק צווישן אבות און תולדות? אויב ס'דא א חצי גריס, א האלבע גריס פון א אב און א האלבע גריס פון א תולדה, קען עס צוזאמען ווערן איין שיעור און ס'וועט זיין א שיעור טמא. אבער צוויי אבות, אדער צוויי תולדות, אדער איין אב און די תולדה פון די אנדערע אב, קען זיך נישט מצרף זיין. now רבי עקיבא איז נישט מסכים צו דעם, און ער זאגט די reason אויף דעם איז קען נישט שטימען, די משנה קען נישט שטימען מיט רבי עקיבא, דאי רבי עקיבא, ווייל אויב אונזער משנה איז יא רבי עקיבא, כיוון דאמר היות רבי עקיבא האלט אז ביי די פיר מראות זו למעלה מזו וזו למעלה מזו, ס'איז געשריבן געווארן אין א סדר וויאזוי ס'קען זיך מצרף זיין, in other words, שניי מיט וואל קענען זיך מצרף זיין, סיד און קרום קענען זיך מצרף זיין, און דווקא א מראה וואס איז אפגערוקט מיט איין level only קען זיך מצרף זיין. in other words, you could only combine. איינס וואס איז א direct neighbor without א פרעמדע אינצווישן. So אויב אזוי, טאמער ס'דא א הפסק קען מען עס נישט מצרף זיין. So number one און number two קענען זיך מצרף זיין. שלג מיט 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 סיד קענען זיך מצרף זיין. two און three קענען זיך מצרף זיין. אבער one און three קענען זיך נישט מצרף זיין. אויב אזוי אויב די משנה גייט זאגן די connection צווישן די אב און די תולדה זענען טיהרתו האסטו ריין געמאכט סיד היכל מלצרף דו קענסט נישט צוטרעפן כ'וועל דיר שוין ווייזן פארוואס נישט קיין די סיד היכל קענסטו נישט טרעפן א פארטנער ס'זאל זיך קענען מצרף זיין in other words לויט רבי עקיבא וואס האלט ס'דארף זיין דווקא איין level איינס on top פון די צווייטע נישט מיט א space אינצווישן קענסטו נישט פארטנערן קיין סיד מיט עפעס אנדערש נישט צו בהרת ווייל ס'דא א space צווישן די סיד און די בהרת, ס'דא די number two, די צמר which איז number two, אינצווישן. קענסט עס נישט combine ען מיט די שאת ווייל ס'איז נישט זיין תולדה, even though זיי זענען neighbors but it's not his תולדה. קענסט עס נישט connect ן צו קרום ווייל צוויי תולדות קענסטו זיכער נישט משדך זיין, so אויב אזוי קען מען נישט מצרף זיין קיין גארנישט מיט די מיט די מיט די מיט סיד. זאגט די גמרא ווייל בהדי מאן לצרפי, מיט וועם גייסטו connect ן סיד? לצרפי בהדי בהרת? ס'קען נישט ווייל איכא שאת דעדיפא מיניה, you have something on top of him that's separating it from his אב. לצרפי בהדי שאת קענסטו אויך נישט ווייל לאו תולדה דידיה, ער איז נישט זיין משפחה, קענסטו אים נישט משדך זיין. אי הכי אויב אזוי, אויב ס'גייט אזוי ווי רבי עקיבא, אויב דו גייסט וועלן זאגן אז רבי עקיבא האלט דווקא מראות וואס זענען neighbors קענען זיך מצרף זיין, קרום בייא נמי, קענסטו פרעגן די זעלבע קשיא אויף קרום בייא, מיט וועם גייסטו אים connect ן? בהדי מאן לצרפי, מיט וועם גייסטו אים connect ן? לצרפי בהדי שאת, וואס איז זיין טאטע קענסטו נישט, ווייל איכא סיד דעדיף מיניה, דו האסט די סיד, די תולדה number one, that's on top of him, קענסט עס נישט צוזאמענלייגן. לצרפי בהדי סיד, לאו בר מיניה הוא, ער איז נישט זיין family, קענסטו אים נישט connect ן. זאגט די גמרא, איי דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל קענסט נישט compare ן די צוויי קשיות. די ערשטע קשיא איז א ריכטיגע קשיא, די צווייטע איז נישט אזוי שווער. ווייל בשלמא בלא סיד היכל, די קשיא פון אן האסט נישט מיט וועם צו combine ען צו די סיד, קרום בייא לא קשיא איז נישט קיין קשיא, דאף על גב דקרום בייא מתחת מתתאה דשאת, even though קרום בייא איז under שאת, ס'זענען צוויי levels, אבער קרום בייא מיט זיין תולדה די שאת קענסטו יא מצרף זיין, ווייל רחמנא אמר די תורה האט קלאר געשריבן ולשאת ולספחת, אז די שאת האט א baby, די שאת האט עפעס וואס דו קענסט connect ן מיט אים, ספחת טפלה לשאת, אף על גב דמנחתא מיניה טובא, even though it's significantly removed, קענסטו עס נאך אלץ צוזאמען לייגן. אבער סיד היכל קשיא דאס גייט יא בלייבן שווער לויט רבי עקיבא שטימט עס נישט, האסט עס נישט מיט וועם מצרף זיין, אלא מאי חברתי גיי איך דארפן צוריק קומען צו די original תירוץ, מתניתין דלא כרבי עקיבא, אז די תירוץ קען נישט שטימען לויט רבי עקיבא. אין other words לויט די מסקנא איז דא צוויי separate שיטות, און איינער לערנט נישט אזוי ווי די צווייטע, די משנה איז נישט אזוי ווי רבי עקיבא, די משנה האלט איך קען מצרף זיין א אב צו א תולדה even though ס'דא א space אינצווישן, קומט אויס שלג קען נאך מצרף זיין צו סיד, צמר קען נאך מצרף זיין צו קרום בייא, it's not א פראבלעם. לויט רבי עקיבא קען איך מצרף זיין נאר שכן לשכנו, שלג קען זיך מצרף זיין צו צמר ווייל זיי זענען neighbors, צמר קען זיך מצרף זיין צו סיד, סיד קען זיך מצרף זיין צו קרום בייא, און צמר קען זיך אויך מצרף זיין צו קרום בייא, פארוואס? ווייל ס'דא א special גילוי הקרבה לשאת ולספחת that they can be blended. קומט אויס לויט רבי עקיבא איז זיך מצרף צמר מיט אלע, צמר מיט שלג ווייל זיי זענען שכנים, צמר מיט סיד ווייל זיי זענען אויכעט שכנים, צמר מיט קרום בייא ווייל ס'דא א special גילוי הקרבה. אבער רשי לייגט צו נאך א נקודה, לויט די טענה פון די משנה אז מ'איז מצרף נאר אבות און תולדות, אבער צמר און שלג וואס זיי זענען צוויי אבות קען מען נישט מצרף זיין, גייט גייט אבער די תנא זאגן אז צמר און שלג קען איך יא מצרף זיין, ווייל ס'דא א פסוק והיה, אין תורת כהנים האט מען גע'דרש'נט אז צוויי אבות פון די ווארט והיה לערן איך ארויס, צוויי אבות קען איך אויך מצרף זיין even though they're not from the same family קענען זיי זיך יא משדך זיין, on that note, sorry for the early שיעור, sorry for the short שיעור, have a wonderful evening and thank you for listening. Tomorrow night.